Oke teman-teman, kali ini kita akan mencari ikan. Wow, di sebuah danau, tepatnya di Danau Batu, di perkampungan Pulau Sibau, ya, di seberang kota Sibau, tepatnya Danau Batu. Kita akan mencoba mencari ikan, mungkin ikan biawan, campur lah pokoknya ya teman-teman semuanya. Nah, masih bersama rekan saya Bung Ipin, akan mencoba menebar jalannya. Ini dia Danau Batu. Kita berada di danau yang satunya, masih Danau Batu, cuman agak ke hulu. Kita ada seperti dua danau di sini. Oke, kali ini kita coba lagi untuk menjala ikan di Danau Batu. Lumayan, ternyata dapat ikan kecil ya, ikan bau. Ini dia. Ikan bau, jam, ikan kujam. Pasang masih bisa dapat kita guys, bukan ini dia, ada 6 ekor pertama. Oke, kita akan coba lagi di tempat lainnya. Coba kembali di Danau Batu. Iya,
Biawan. Alhamdulillah ya, dapat biawan. Ini dia Sampai ke satu. biawan ya, walaupun nggak banyak. Tujuan untuk rencana menjala biawan 2 ekor. Wah, biawan 2 ekor. Nice. Oke. Iya. Ya, 2 ekor ikan biawan. Sampai ke aja. Masih mencari tempat. Apa yang diberi kemana? Apa ya? Ikan. Oh, ikan ikan. Bisa nangkapnya, cuman sudah cacat badannya. Nah, itu dia. Ikan nila. Setengah badan ekornya putus, sepertinya digigit ikan tuman. Ikan biawan kan nila? Oh, ikan nila. Nah, ini dia. Teman. Oh. Sepertinya dimakan, digigit ikan tuman. Nila separuh. Inilah baru napas. Separuh nafas, separuh badan. Ya, kita bawa aja guys ikan nilanya yang besar.